Alas 7 na, maliwanag pa. Oo, alas 7 na maliwanag. Sa atin ay madilim yan. Hi! Oh, bumalik. Iyan. Larga na. Bibili na kayo ni Kuya. Bibili. Bye-bye. Larga. Baka masagasaan, boy. Gilid lang kayo. Abo na yan. Kulit to. Sarap tirisin. Larga na kasi bunso. Nandiyan kasi kayo. O, sige na, iwanan mo na. Yan ninang let. Iwanan mo na na. Ikaw na lang pumunta mag-isa. Iwanan mo na yan. Sige na. Dali na, boy. Dali. Takbo. Taba! Labasin mo si Irie. Pumasok ka ng tita, ninang let eh. Taba, iniwanan ni Ian si Irie. Makadapa. Ay, si Kuya. Imalis na si Kuya, oh. Ay, si Kuya.